Gak nyaman ya tahu sesuatu yang mungkin seharusnya akan lebih baik aku tidak pernah tahu. Kecewa, sesak, tangis, isi kepala yang seketika ramai menjadi satu pada garis finish yang sama. Tapi nggak apa-apa, dari sini semesta itu memberiku petunjuk bahwa jalan atau keputusan yang kuambil ternyata selama ini salah. Harapan yang selama ini sudah kususun rapi, ternyata waktunya kebongkar lagi. Sebesar-besarnya kebohongan, jujur akan tetap menjadi pilihan yang akan aku hargai. Mau aku cari tahu sendiri atau aku ketahui secara tidak sengaja, mau nanti ataupun sekarang, semua pasti akan ada waktunya dan masanya.